अराकान की रक्षा में सबको मिलकर करनी है मेहनत। हम हैं अराकान के सिपाही, अपनी माँ की रक्षा करनी है अब। Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya baf bái, gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miya gom asó, miya onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muúntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir ówa giyé. Ziín niki Rohingya ókkol Arkanor bútore asé, itará lagatar Mog bagir de military zulumor mare asé de, ar ARSA de Mog bagi terrorist or dormiyani mare lorai óiye de inor babote, ar ziín niki Kuki koum ókkol asé, itará Indiyar mare zai kobza goríbolla kucíc gorédde híinor dá aró oinno hóbor, ziín niki duniya thíyar mare soler lorai ókkolor babote hoiyum buli acá gorí. Ziín Bormar military de Mog bagir dormiyani mare lorai ókkol gorér buli hoiyóre tará nathok gorér híinor mare becadiya Rohingya koum Arkanottún hótom ói zargói, tarár moksód fura ór. Endilla ziyán niki Mongdo town asé, yíanor mare Mog bagir loi ARSA loiyóre din bodin mukabela ókkol ódde híanolla Mog bagiye tarár fous ókkol beca beci endilla Mongdor mare ainné ar Butidongor mareyó endilla tará kobza gorí felaiyé, tará híinor mare tará en cántir sáte ARSA re cángor buli hoiyóre ARSA asé de zaga híinor mare zaiyóre hámla goríbolla tarár torfóttun kucíc gorédde. Ére ARSAr torfóttuno uciyar asé de hísafe tarár loiyóre duní farir dormiyanit mukabela uggúa óiye de yíanoré yó zana giyé. Goto hailla dinor 2:30 bazi, ziín niki Rohingyar freedom fighter ARSA asé, itará de terrorist Mog bagir dormiyani mare Butidong town ziín niki asé, yíanor mare lorai óiye de héçe 21 zon foijjonto Mog bagi jahannamot foóñiccé goi, 30 zon foijjonto beca beci zohóm óiye. Alhamdulillah, ARSAr báiyainde endilla beca beci gonimotor saman ókkol faiyé buli hoiyóre yó hoiyé, ar ARSAr torfóttun hozon moijjé yíanor babote nohó, ar hon zagagánor mare lorai óiye de yíanor babote yó detail tarár torfóttun fore hoibó buli hoi héndilla hoiyé. Ar ziín niki Butidong townor mare héndilla ARSAr member ókkol lorasora gorédde inor information ziín niki Rohingya koumor torfóttun dalal ókkol asé, itarár torfóttun hóbor donor zoriya héndilla ARSAr location or uzu zaiyóre hámla gorédde héçe ítararé arekbar ar dhákottún aiyóre hámla goríyóre endilla duniyattún jahannamot foóñsai diyé buli hoiyóre yó hoiyé. Ar ziín niki Mog bagi ókkol asé hítara ódode hédor loiyóre bekosúr ziín niki átiyar sára ar honó sára sára ziín Rohingya ókkol Butidong townor mare asé ítararé góttu noniyolibolla ar góror mare gíra zoli, tiañrar gíra, bañcor gíra ziín niki zoli diyé endilla híinor dá lofélaibolla ar góttun ekzonor dá noniyolibolla Mog bagiye order diyé hoódde yíanoré yó zana giyé. Ar ziyán niki Poiyongle buli hoiyóre Butidongor fara asé, óuzu asé, Poiyongle óuzur baade gura gura fara aró 12wan foijjonto ziín niki Rohingyar asé, iínor mare goto hailla ziín Mog bagi ókkol asé hítara 22 tarík September 2024 or din binna 10 bazi lotiyóre górottún ekzonor dá baáre noniyolibolla ar oinno fara ókkolor mare ziín niki góror zoli ókkol baade tiañra ókkol asé de iínoré yó héndilla báñgi félaibolla, saf gorí lofélaibolla Mog bagir torfóttun order bair goijjé buli hoiyóre yó hoiyé de yíanoré yó zana giyé. Ar ziín niki Poiyongle buli hoiyóre añára Rohingya hotá Fuhom buli hoó, yíanor mare fottí gór gór zai zaiyóre Mog bagir torfóttun sáik gora forer buli hoi, sáik goribó hénkor. Ar endilla taráttun andecá lage de hítararé loiyóre dóri loi zaiyóre ítararé mara dóra goríbo de yíanor sintaye farailla ókkole beca beci ocánti gorér. Ar ehón ziyán niki Butidong town asé, yíanoré Mog bagiye kobza gorí felaiyé. Ar kobza gorónor fúañti fúañti loráir douranor mazé de Ruáingga ókkolore góttu niyoilto no de de héndilla order no de, kintu ehón góttu niyoilto no donor maáni óilde tará fottí gór gór gólibo, ar hotúnor mazé tará loráir ókkol goríbar héndilla andecá asé, en hoiyóre yó tará dómki ókkol der, kintu tará kobza goríyore loráir dómki di tarár uore héndilla hámla goríbolla, Ruáingga koumoré zulúm goríbolla, ar tará ziín niki Ruáingga ókkol andecá lage, ítararé dóri dóriyoré lizaibói, baade lizaiyóre tarár ziín niki aiccó ókkol asé, ítarar héçe becá-becí maradóra goríbo. Ar héndilla yar age ligiyé dé hítara 3 mac, 6 mac, 4 mac, héndilla héndilla óiye dé ítararé dá aijjó eri no de, fottí din taráre maradóra goré. Ar héndilla kanunor baáre héndilla becá-becí Ruáingga ókkol kotól gorí felaiyé dé héndilla becá-becí asé buli hoiyóre Foiyung Leittún uggúa Ruáinggaye DVR or mazé hóbor zanaiyé. Ar ziyán niki Búdidongor doóine Yongchong hoó de ziín niki fara asé, yíanor dháke ziín niki fara ókkol asé, iínor mazé yó order diyé dé, tuáñrar góror, héndilla tuáñrar góror manúic beggín dahá za fán, zoli lofélo, thiañra lofélo, ar honókka ara no táke fán, héndilla lamba do no táke fán, héndilla Ruáingga ókkolore zendilla niki yar age 2012 mazé military council or torfóttun zoli ókkol loféla baiyé, thiañra ókkol loféla baiyé, héndilla taráttu mone hoó de hé góror mazé góliyoré zulúm ottasari ókkol goittó, manúic ókkolore héndilla dóror mazé rakító, maiyafuaindóre dóri dóriyoré lizaitó goi, tui ítararé bát diyós, ítararé faní diyós, héndilla hoói hoóiyoré tarár torfóttun zendilla military ye goittó, hé torika híbaré Mog bagiye ehón ódode estemal gorér. Yáni Mog bagiye Arkanoré kobza goijjé de no, Arkan hoó de yían ódode military r átot asé. Ehón tará ziín niki order der, military ye híba mutabek Mog bagiye gorédde yíanor yó dahá zar buli hoiyóre becadiya Ruáingga ókkole héçe duk fadde híinottún hoódde yíanor yó dahá zar. Ar becá-becí Ruáingga ókkol héndilla Bangladecór mazé sára loi de hítara yó ehón becá-becí duk tokolifor mazé asé buli hoiyóre yó hoódde yíanor yó zana zar. Héndilla niki kemp ókkol asé, iínor mazé ziín daháit fathi ókkol asé, ítarar torfóttun sai saiyóre becá-becí zulúm ottasari ókkol gorédde yíanolla buliyóre, ziín niki farar mazé héndilla mastor ókkol ar kessú lekáfora zane de héndilla ítarar torfóttun, ziín niki Bangladecór APBN fulic asé, baade CIC asé, ítarar héçe ceñçi loi giyóre thain goijjé de. Ziín ARSO r commander ókkol dá, ARA r commander ókkol asé, ítara din bodin aiyóre kemor mazé becá-becí zulúm gorédde yíanolla, tuáñrar torfóttun endilla endilla manúic iín iyót iyót asé buli hoiyóre endilla information doron zoriya, ziín niki APBN fulic asé, hítara goto hailla ziyán niki Baluháli kemp asé, yíanottún tin zon foijjonto endilla daháit ókkolor commander dóri felaiyé, ekzon ARSO r commander ar dui zon zibá niki Nobi Husen daháit asé, ítarar commander buli hoiyóre yó hoódde yíanor yó zana giyé, ar tará dunú zonoré dóriyóre héndilla becá-becí maradóra goijjé hoódde yíanor yó zana giyé. Ar ziín niki Nobi Husen group, Tablet Biharir group or commander ziín niki asé, iín óilde ek lombor or mazé Juraman, 32 bosór, Block F 15, baade Noman, 28 bosór, Block F 21, baade Abu Taher, 31 bosór, Block H 14, ibá óilde ARSO r member, uitará dinú zon ARA r member buli hoiyóre yó hoódde yíanor yó zana giyé. Ar ziín niki APBN fulic asé, ítara thain goijjé de, eçe tuáñra zodi sóiyi action no lodde ói tákile, añára ítarar kélaf army re thain goríyum, tuáñra action no lodde hínor kofi yó añára tuáñra, tarare diyum honó zoriya ítara mojburir sáte héndilla dóijje buli hoiyóre yó kemottún kessú Ruáingga ókkole DVR or mazé hóbor zanaiyé. Ar ziín niki Kuki koum ókkol asé, hítara Bangladecór héça kiyó héndilla Marma, Kuki, Mog, Bangladecór fara zaga ókkolor mazé asé de, ítara Bangladecóttun alok óibolla buliyóre kucíc gorédde gorér. Ar héndilla Kuki Cíyang ziín niki asé, ziín Indiyar héça kiyó héndilla zaiyóre tará héçe kobza goríbolla buliyóre kucíc gorédde híanolla buliyóre Bormár héça gottún Kuki áñtiyar dóijje de faáthir 900 foijjonto Indiyar ziyán niki Monipur state asé, yíanor mazé gólibar héndilla ziín Indiyar intelligence agency asé, itarar torfóttun hóbor donor zoriya endilla tará ze niki fous ókkol asé border or mazé, inore mozbut goríyore úciyaror sáte endilla fára diya bar buli hoiyóre yó, zibá niki AFP news asé, ibár mazé leikké de híanore yó dahá giyé. Ar de niki átiyar dóijje de Kuki koum ókkol asé, hítara border cross goríyore Indiyar héçake góliyore héndilla muckilati hálot ókkol, fozzat ókkol banaibó de híanolla buliyore añárar torfóttun endilla fára mozbut gorí diyé buli hoi AFP news or mazé leikké de híanore ze niki Manipur state or hefazoti entezamor advisor Kuder Singh hoó de itar torfóttun hoiyé de yíanore yó zana giyé. Ar de niki border asé yíanore úciyarir sáte endilla hefazoti entezam, security ze niki asé, inore border guard loi edda mili zuliyore army edda só endilla study goríyore gorór buli hoiyóre yó hoiyé. Ar de niki kobza goríbolla buliyore Kuki koum ókkol asé, hítara as goríyore murar mazé tákiyore training ókkol diyé. Ar héndilla training diyore tará endilla dhoóñr dhoóñr átiyar ókkol hás goríyore Cinattún faiyé buli hoiyóre yó hoódde yíanore yó zana giyé. Ar Manipur diyán niki asé híanor mazé bec adiya duwá koum asé, majority bec, héçe uggúa Katti ar uggúa Kuki. E duwá koumor dormiyanir mazé héndilla barbar tará duwá koumor dormiyanir mazé fozzat ókkol ó. Ar Kuki hoó de hín Mizoram, ziyán niki Mizoram state asé, yíanor border or hañsa loiyóre Ciyang koum, ziyán niki Cempini asé, Ciyang koum loiyóre ek kudilla tarár héçake aiyóre tará sára lo. Kintu Manipur or mazé de niki Kuki koum ókkol asé, hítara hás goríyore hoó de hín border or mazé security mozbut gorí don mani Kuki koumor uore golot information ókkol zanon, en hoiyóre yó hoór, kintu ossúzodi zin Katti koum ókkol asé, itarar loi alok óibo sommare añára tarattún, tarare hámla gora foredde ói gile añárattú oinno decór modotor zorurot no, ar Bormar héçake asé de Ciyang koum itarar modotor zorurot no buli hoilé yó, endilla tará Bormar héçake Ciyang koum asé de hítarar loi miliyóre tarár héçe training diyóre endilla mukabela ókkol gorédde asé. Ar yar age yó endilla mukabela ókkol goijjé de héçe missile loi edda hámla ókkol goijjé de endilla asé, héçe 11 zon moijjil de asé. Ar de niki India asé, India mazé hás goríyore Mizoram ziyán niki state asé, yíanor mazé tará duwá koumor dormiyanir mazé fozzat ókkol ódde hínot tará Katti koum de niki asé, hínore ehón to itta hókumot asé de íbaye furafuri support goré. Ar zibá niki Kuki asé, hítarare support no goré de yíanolla ítara alok óiyore tará fara zaga ziyán asé, yíanor mazé alok hókumot goríbo buli hoiyóre hókumotottún demand gorédde yíanore yó dahá za. Ar ehón ze niki duniyai thíyar mazé dhoóñr dhoóñr fozzat ókkol ói zargói, dhoóñr dhoóñr mukabela ókkol ói zargói de héndilla hálotor uore boni giyé gói. Ar duniyar de niki peace and security asé, in mozbutir sáte asé de hían dahá no zar. Kiyólla hoilé ehón Israel edda Hizbullar dormiyanir mazé hás goríyore mukabela beca beci bari giyé gói. Ar dunú dhakuttún endilla diyan to dui ek din óiye de missile ókkol ulda fulda beca beci marer. Ar Hizbullaye Israelor dhoóñr ekkán drone añça di firing ekkán mari fúçai diyé de endilla yó asé. Ar border cross gorí zaiyóre endilla Israelor héçake zai hámla ókkol gorédde endilla yó beca beci asé. Ar ziyán niki Israelor fous ókkolor torfottún ziyán niki Beirut buli hoiyóre Lebanonor rajdán asé, yíanor mazé zaiyóre Hizbullar uggúa themmure hámla goríyore mari félonor zoriya híanor juwab mazé endilla Hizbullar torfottún beca beci missile ókkol Israelor héçake maredde híanolla buliyóre Israelor torfottún nizor safety security lla buliyóre zeddúr gora fore eddúr goríyum buli hoiyóre, zibá niki Prime Minister Benjamin Netanyahu kutta asé, itar torfottún hoódde yíanore yó zana zar. Ar Lebanonor mazé zibá niki Karunor pul, giya, señçi de feça de endilla pager asé, baade endilla walkie talkie asé, inore fúçaiyóre endilla 32 zon foijjonto manúic mori giyé gói, házar házar manúic zohóm óiye, ar in beggín Israelor technology loi goijjé de buli hoiyóre Hizbullar torfottún elzam lagaiyé. Ar yíanolla buliyóre Hizbullar torfottún endilla nizam mari no tákiyóre lagatar endilla hámla ókkol gorát tákibo buli hoiyé. Ar endilla de niki tará dui decór dormiyani mazé larái dhoóñr no óibolla buliyóre hás gorí zibá niki Amerikar White House or Moco security advisor John Kirby hoóde ibár torfottún hás goríyoré duní decór security loiyoré hotábattára hoór buli hoi hoóde yiánor yó zana giyé. Ar zibá niki UNI's air chief Filippo Grandi hoóde híbar torfottúno hoóde Siriya de Yomonor mazé ziín niki fosad ókkol óil, iínor zoriya endilla becá bicí muckilati hálot loiyoré aijja bout bosór foijjonto tará duk toklifor mazé asé de yiánolla, e fosad ibá yó zodi dhoóñr ói zargói de ói gile ettún aró hóraf óibo de yiánolla, hás goríyoré inor babote nizam óiyoré thibilor uore mamela hól gorónnan becá bicí zoruri buli hoi Filippo Grandir torfottún hoóde yiánor yó zana za. Ehón onorá hás goríyoré ze niki Ruáingga koum asé duniyaiye bisar báñgi dibo buli hoóde yiánor mazé bicí dhoóñr golotor mazé buzíba. Kiyólla hoilé zendilla Ruáinggar mujahéd ókkol hás goríyoré Arkanor bútore mukabela gorér, onorá duniyaiye dibo, modot goríbo en hoiyóre saái táikko de yiánottún aró nizor théngor uore nize tíyai Ruáingga koum yó nize baze duk gorí hái zane héen hoi duniyaré daháibolla kucíc goríba buli acá gorír. Kiyólla hoilé duniyar fossatot, duniyar muckilati hálotor mazé zar zar musibot tattú tattú ehón ói giyé goi, tuáñrare saibólla thaim nái, tuáñrattún ar duniyar uzu át tulibar rasta nái, tuáñra duk goríyoré nizor hókore nizor zominottún tuliyoré háibolla fottí ekzone kucíc goríba buli acá gorír. Añára Ruáinggar hóbor ki saiyó de yiánolla buliyoré becá bicí cúkuriya. Lagatar muúntu saite mone hoó de ói gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaite mone hoó de ói gile share goríba buli acá gorír. Aijjar hóbor de dúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.